مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أربع دانه سبل ختم الرسل، مولاي كل جسم غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا. نگاهش کو مثنی میں، وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so faver spesial, so ihsan azim ki li finn akord nou, bann ehle iman, ki nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so barga, e tou seki nou gagn lokazion aprann, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal. Kouma nou ti pe explike apropo Sayyidina Mousa alayhi salam e Sayyidina Khizar alayhi salam, nou ti rakont sa vwayaz dan 15em sipara, avan de dernie paz, apre sa sipara la fini. Nou ti aprann kot Sayyidina Khizar alayhi salam e Sayyidina Mousa alayhi salam ti zwenn Sayyidina Khizar alayhi salam. Alor, letan nou lir 16em sipara, premie lalinn, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi enn mo, "لن تستطيع معي صبرا." Ki dan "لن تستطيع" ena de T. E pli devan, dan deziem verse ou trwaziem verse, ena enn lot mo, Allah subhanahu wa ta'ala finn servi "لن تستطع", enn sel T. Kifer lao finn servi de T e anba finn servi enn sel? Parfwa arive ki letan ou copy paste. Par exanp, ou finn kopie, ou finn tann enn tel koze, ou finn kopie li, oubien ou mazinn li, apre taler ou rekoz sa. Me ariv enn sertenn kiksoz ki ou pa mem konpran, me selman ou explik li. Me Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, bann oulama kiram, letan zot finn al sers ledikasion, zot pa'nn finn met prev, par exanp, mo pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala li enn. Ena bann prev, oubien nou bizin fer, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou fer wazou dan tel fason, ena enn prev, enn hadis, oubien enn parol enn sahaba, me prev si li baze zis lor Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, li baze lor hadis mubaraka. Ou pa pou kapav vini pran enn prev, ou dir ki yer mo'nn reve, savedir sa rev la li enn prev, li pa valab. Ou pa pou kapav dir mo'nn tann tel alim pe koze, vedir sa enn prev, li pa valab. Prev, swa li ayat, swa li hadis, swa li parol bann sahaba, swa li bann parol saz pou bann awliya Allah, oubien bann parol saz pou bann soufia, bann foukaha, bann mufassirin, bann muhaddisin. Sa li enn prev. Alor, letan nou etidie sa, nou trouve ki Sayyidina Mousa alayhi salam, li pa'nn rod, li'nn dir Sayyidina Khizar alayhi salam, "Mo anvi aprann tel zafer, tel." Non. Li'nn gete ki profeser la, li, li pou kone ki kiksoz marke dan nou, pou li, li explik nou sa bann kiksoz la, li, li montre nou sa bann kiksoz la. Alor, letan nou aprann Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so lavi, nou pou trouve ki 25 bann ane li'nn medite dan lafore. Parfwa ena zour manz zis fey, ena zour bwar zis delo. Nou pou trouve 15 bann ane, 15 bann ane, apre Salatul Isha, li'nn lir de rakat namaz nafil, 30 sipara Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. Nou pou trouve ki dan so lavi mem, 40 bann ane, avek wazou ki li'nn finn fer pou Salatul Isha, li'nn finn fer sa, li'nn finn fer, avek sa wazou la mem, li'nn fer Salatul Fajr, 25 bann ane dan lafore, 15 bann ane apre Salatul Isha, de rakat namaz nafil, 30 sipara Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. Nou pou trouve ki 40 bann ane, wazou seki finn fer namaz Isha, avek sa mem wazou, li'nn finn fer namaz Fajr. Parfwa nou reflesi, nou dir, inposib. Oubien nou kapav dir, be ki kalite taqwa, parezgari li ti ena dan li? Ki kalite taqwa, parezgari, iman li ti ena dan li ki li'nn kapav fer, li'nn ariv dan sa nivo la? Ki kiksoz ki'nn fer li fer sa bann kiksoz la? nou tann sa, nou tann tou bann kiksoz waqia apropo Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nou finn tande, alhamdulillah, me nou, kan nou pou met sa an pratik dan nou lavi? Parfwa nou dir ki otan kiksoz li finn fer, me kot li finn gagn otan ilm? Kot li finn gagn otan pasians? E enn kote ti ena dounia, enn kote ti ena enn kiksoz ki apel raza-e Khuda, raza-e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn kote ti ena dounia, e lot kote ti ena enn lot kiksoz zis pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, e zis pou fer Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam plezir. Parfwa nou panse, be kouma finn ariv, kouma li finn gagn sa martaba la, kouma li finn gagn sa maqam, sa grander la, kouma li kapav fer sa bann kiksoz la? Ena enn sel kiksoz ladan. Letan ou'nn sakrifie ou dan Allah subhanahu wa ta'ala so semin, letan ou'nn tranpe dan sa muhabbat la, oubliye sa dounia la. Kifer? Parski ou prepare pou gagn tou kiksoz. Dan dounia, ou pe travay, ou pe fer sa, ou pe fer lot pou progre dounia, apre kouma ou'nn finn dekal, inn fini. Me sa lot kiksoz, seki ou'nn finn depans ou lavi, ou'nn finn depans ou letan, ou'nn sakrifie oumem pou Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ou kone ou'nn finn gagn dounia e ou'nn finn gagn axirat osi. E letan ou'nn finn gagn dounia, ou'nn finn gagn axirat osi, lerla li reflekte, "Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun." Ni zot ena kabandar pou bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, ni zot ena khawf, ni zot ena laper, e ni zot ena tristes dan zot. Kifer? Parski zot kone zot finn prepar enn lot kiksoz pou axirat, e axirat, sa enn lot kiksoz ki pli inportan ki dounia sa. Me nou, sitan nou finn plonze dan sa dounia la, axirat nou pa gagn mem letan pou panse. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe explik nou sa dan plizier bann hadis mubaraka. Pe dir nou, o insan, pa dan dounia, li ena enn kalite kiksoz ki to pou gagn lazat dounia, to pou gagn bann bonte dan dounia, to pou gagn enn kiksoz, vedir to pou rod fer bann kiksoz dan dounia pou montre tel kiksoz ki twa to ena sa, lot la pena. Twa to pe ariv dan enn gran nivo ki lot la pena. Twa to pe fer gagn tel kiksoz ki lot la pena, vedir twa to meyer la. Me sa kiksoz seki pe rod fer ou fer sa la, se pa ou ki pe anvi fer sa. Sa nafs ammara la, sa seytan ki avek ou la, letan ou'nn pran nesans, inn pran nesans ansam, sa ki pe rod fer ou egare avek sa semin de ihdina sirat al-mustaqim. Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, letan finn rant dan lafore, li'nn res dan sohbat enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, lerla li'nn finn ariv dan sa nivo la. Enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, vinn enn alim, vinn enn koneser, vinn enn alim. Ou pa pou kapav vinn enn alim, vinn enn zelev pou enn alim. Si ou pa pou kapav vinn enn zelev pou enn alim, vinn enn personn ki ekout bann alim, ekout bann oulama kiram. Si ou pa pou kapav vinn enn personn ki pou kapav ekout bann oulama kiram, vinn enn personn ki ena muhabbat avek bann oulama kiram. Me selman pa vinn sa sinkiem la. E nou, nou finn kit sa kat la, nou vinn sa sinkiem la mem. Vedir ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 1400 bann ane avan, inn fini explik nou bann kiksoz, me selman nou, nou pena sa konfians la lor la, fode enn kafir dir nou, lerla nou pou aksepte. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki letan ou pe fer pipi, letan ou pe irine, asize ou irine. Letan ou pou dibout ou pou irine, ena bann gout ki pa pou sorti, sa pou res dan ou lekor mem. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou 1400 bann ane avan, nou pa'nn ekoute. Me letan, azordi, siantis pe dir nou, letan ou asize, tou bann gout irin seki ena dan ou lekor, li sorti, tou sorti. Letan ou deboute, ou irine, vedir sa pa sorti, aster ki nou pou aksepte. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe explik nou, pe dir nou, vinn enn alim, vinn enn koneser, vinn enn personn ki ena ledikasion din al-Islam. Ou pa pou kapav vinn sa, vinn enn zelev pou enn oulama, vinn enn zelev pou enn alim. Ni nou pe rod fer enn zefor pou vinn enn alim, ni nou pe rod fer enn zefor pou vinn enn zelev pou enn alim. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, trwaziem dir, vinn enn personn ki ekout bann alim, pran konsey avek bann alim. Lor la si, trwaziem la si, nou pa'nn rod vini. Vedir nou fini fer tou kiksoz dapre nou konesans, dapre nou, nou lanvi. Demin, letan ou finn tom dan enn trou, aster ou vinn tap laport alim. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fini dir ou ki pran konsey avek enn alim avan, parski letan ou pran konsey, li pou donn ou bann bon konsey, seki parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou pa pou tom dan bann trou. Ou pa pou kapav pran konsey enn alim si, li dir ou koumsa fer muhabbat avek bann alim, fer muhabbat avek bann oulama kiram, fer muhabbat avek bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali. Parski letan ou pou res dan sohbat, ou pou egare avek boukou bann kiksoz, li pou met ou dan enn semin ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn trase, ki nou apel ihdina sirat al-mustaqim. Letan nou get lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, li'nn res dan sohbat enn Allah subhanahu wa ta'ala so gran wali Sheikh Ahmad, ki fer, parski dan ou lavi, sak moman, sak minit, sak segonn, ena seytan pe atann ou. Ou rat li, li pa pou rat ou li. Seytan, li atann, mem dan kan ou pe al dormi, mem letan ou pe leve, mem ou pe rant dan twalet, mem ou pe mars lor semin, li kapav, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan enn madam sorti depi dan so lakaz san okenn marham, san okenn marham, letan li sorti dan so lakaz, li dir seytan swiv sa madam la. E seytan, li swiv sa madam la e li fer waswasa lor sa madam la. Si li pa fer sa madam la fer gouna, li pou fer enn lot zom fer gouna atraver sa madam la. Vedir si sa madam la, li pa pe fer gouna, seytan pe fer waswasa, me seytan pe fer waswasa, madam la pa pe rant dan seytan so lasos, li fer enn lot zom, enn lot misie fer gouna avek sa madam la, letan enn madam sorti so lakaz san enn marham. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pa vinn sa sinkiem la, vedir enn dimoun, seki tou kiksoz li fer dapre so lespri. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ziska premie zour, depi ou'nn vinn dan sa dunya la, ziska ou dernie lesouf, ziska pe met ou dan kabar, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn konsey enn mousalman ki bizin fer, enn mousalman ki pa bizin fer. Mem letan nou aprann, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li ti ankor piti, letan li finn al madrasa, ustad pe montre li, Bismillahir Rahmanir Rahim, A'udhu billahi minash shaytanir rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Li koumans resit 18 sipara Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid par ker. Ustad mem finn etone. Li dir, "O Abdul Qadir, be kot to'nn finn aprann sa?" Li dir, "Be dan letan mo ti dan mo mama so vant, mo mama ti ena enn labitid, li ti hafiza de 18 sipara. E letan li ti hafiza, li ti pe lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. E mwa, mo tann tann sa bann ayat la, mo tann tann sa bann sipara la, mo'nn finn konn sa par ker." Be sa li enn gran leson pou bann madam mousalman. Vedir letan ou vant fami, letan enn madam ansint, li ena enn gran koneksion avek sa zanfan seki dan so vant la. Akoz sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki lir Daroud Taj. Bann madam ansint, lir Daroud Taj. Letan ou pou lir, ena boukou bann bienfe ki sa zanfan la pou gagne, li pou vinn malin, li pou vinn malinn. Li dir letan enn madam ansint lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, letan ou pou lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, sa zanfan la, li pou gagne andan. Li dir manz bann kiksoz halal, parski dan sa zanfan la, so lekor pou vinn halal, so disan pou vinn halal, e letan li pou pran nesans, li pou fer bann kiksoz halal. Li dir letan enn madam ansint, Enn madam anvant fami fer zikr Allah subhanahu wa ta'ala, letan sa zanfan la pou pran nesans, sa zikr ki sa mama la ti pe fer, letan sa zanfan la ti dan so vant, li pou ed sa zanfan la. E letan donn nom pou sa zanfan la, donn sa zanfan la enn bon nom, parski nom osi, li fer enn lefe lor sa zanfan la. Me selman azordi, nou mousalman, sa bann konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn done, nou finn rezet sa bann konsey la, nou, nou pou met nou zanfan so nom, parfwa ena zanfan apel enn nom, sa signifikasion la pa exist mem. Mem si li ena enn signifikasion, li ena enn signifikasion seki move. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, get bien avan ou pe met enn zanfan so nom, parski sa nom ki ou pe donn li la, li reflekte dan so lavi, ena bann kiksoz ki a gagne pou sa zanfan la. Me nou, sa bann konsey la, bann nasihat la finn anleve depi dan nou. Letan li finn anleve depi dan nou, ki arive, lerla mem ki nou tom dan enn de bann sirkonstans, ki nou trouve tou bann kiksoz ki pe barbad, tou bann kiksoz dan plas ki progrese, sa bann kiksoz la, dan plas ki pe progrese, sa bann kiksoz la pe pli deteryore, pe ale mem. Par exanp, nou trouve, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة." Selwi ki lor dunya ranz enn masjid, zour de Yawmul Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou akord li enn lakaz oubien enn sato dan Jannat. Mousalman finn tann sa, gagn sok dan li. Li gagn enn lanvi dan li pou anvi ranz enn masjid. Me letan finn ranz masjid la, ki program, ki bi ou pe ranz masjid la? Masjid, alhamdulillah, ena boukou. Plas kot Allah subhanahu, pou fer Allah subhanahu wa ta'ala so ibadat, ena boukou. Me ou pe ranz sa masjid la pou ki rezon? Zis pou ramas larzan, vedir mwa mo prezidan, lot la sekreter, lot la sa, lot la sa, fini, non? Par exanp, enn masjid pe kout, par exanp, 25 milion. Enn lekol kouranik pou ansegn ledikasion de Lislam pe kout 10 milion. Nou pa pou aksepte ranz sa lekol la, nou. Nou pou aksepte ranz sa masjid la. E sa lekol la, li ti pou pli profitab pou bann mousalman. Sa lekol la, li ti pou enn kiksoz ki ti pou ansegn mousalman, e tou seki aport sa lide la, mem apre zot lamor, zot kontigne gagn sawab e jaria. Masjid osi parey, me masjid, alhamdulillah, nou ena. Me bann kiksoz pou ansegn ledikasion din al-Islam, pou montre bann dimoun, bann madam mousalman, bann misie mousalman, din al-Islam, sa nou pa trouve okenn lekol konvenab, seki enn lekol kouma bizin. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn ordonn so ummat, ki, o ummat, aprann ledikasion din al-Islam e partaz sa ledikasion la. Me si mem noumem nou pa finn aprann, kouma nou pou ansegn nou zanfan? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki avan ou al dormi, fer nasihat avek ou zanfan, konsey ou zanfan, rakont zot par zour, rakont zot enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, so lavi, oubien rakont enn rasoul pou Allah subhanahu wa ta'ala, montre zot enn kiksoz din al-Islam avan zot al dormi. Eski nou mousalman nou fer sa bann aksion la? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sak kiksoz letan ou pe fer, demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ou pe rant dan twalet, avan ou rantre, demann proteksion avek Allah. Letan ou pe sorti, demann proteksion avek Allah. Ou pe manze, demann proteksion avek Allah. Ou finn fer nika, ou finn amenn ou madam dan ou lakaz, demann proteksion Allah subhanahu wa ta'ala. Dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa tou bann kiksoz, bann bienfe ki ena dan sa madam la. E letan ou pe donn awlad, donn enn nek, enn waladun salihun. Eski nou fer sa? Bann konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe vinn donn nou, eski nou fer sa? Apre nou dir ki fasil vinn enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali. Lir Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so lavi. Gete konbien banane linn manz fey, konbien zour linn finn manz fey, e konbien zour si inn gagn manze dan enn ler, vedir tanto pa kone si pou gagne. Mem bann gran, gran oulama karam, bann foukaha, bann muhaddisin, bann mufassirin, bann soufiya, ki zot kapav dan enn repa, zot finn gagn enn bout dipin, enn bout roti sek, oubien enn bout roti sek inn rasi, pa kone si taler pou regagn manze oubien pa pou gagn manze. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu limem, ki ena zour li pe manz fey, ena zour li pe bwar delo. Me selman li ena sa pasion sa pou touy sa nafs la, pou konbat avek sa seytan la. Me azordi, nou, nou vinn enn sitiasion, si nou madam inn santi li fatige oubien malad enn tigit, inn finn kwi diri, inn finn kwi dal, apre finn kwi enn legim, nou rant lakaz, nou pa'nn finn gagn enn poul laviann pwason, la nou pou lager, la nou pou devir latab, la nou pou bate, la nou pou fer tou bann kiksoz seki pa bizin mem. Sey reflesi, kot ena bann bon kiksoz, seki pou atir ou dan dounia, vedir laba mem ena sa seytan la. Letan bann kiksoz ki ou pe trouve, li enn obstak, ena difikilte, fini kone laba mem ki ena sa semin de ihdina sirat al-mustaqim. Si Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti anvi, ki kiksoz li pa ti pou gagne? Ninport letan li ouver labous, ninport ki kiksoz seki li ti anvi, li ti kapav gagne. Me selman li pa'nn finn swazir sa. Li finn swazir enn semin ki finn pas par boukou bann difikilte. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, dan so lepok, ki khalifa pe amenn de sak larzan pe donn li. Letan pe donn li, ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li kone ki sa larzan la pa so hak sa, larzan la se pou bann yatim sa. Ki khalifa pe persiste, li dir non, li pa pou pran. Dan trwaziem kout, li pe persiste mem. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu pey sa sak la. Letan li pey sa sak la, disan pe koule dan sa sak la. E dir, be bann hak yatim, to donn sa bann yatim, to pa vinn donn mwa. Hak yatim, to donn sa yatim so hak, to pa vinn donn mwa. Si li ti anvi, li ti kapav pran li. Me azordi, nou tante avek larzan. Si ena enn hak yatim, nou kapav met li dan nou pos trankil, yatim la, nou boykot so hak. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si ou finn kokin 1 roupi pou enn dimoun, oubien 1 santim, 500 banane so ibadat seki inn aksepte dan ou kont, zour de Yawmul Qiyama, ou bizin retourn li sa. Vedir tou bann bon kiksoz seki ou finn fer, ou bizin retourn li sa. Ale, aster panse si ou finn kokin par 1000, konbien ou ena pou retourne? Aster poz noumem lakestion, eski nou ena sa kantite amal la dan nou pou retourn li zour de Yawmul Qiyama? Eski nou ena sa kantite sawab la dan nou hak ki pou retourn li, kitfwa zour de Yawmul Qiyama si ou pou al dwa? Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz ki hak pou bann yatim, ou bizin donn bann yatim. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir nou, hak pou enn yatim, ou bizin donn enn yatim. Pa vedir ki li enn yatim, ou bizin boykot li, non. Okontrer, letan ou pas ou lame dan zot figir, ou gagn sawab. Ou bizin demann bannla, ou dir bannla ki demann dwa pou ou, parski zot dwa ki koboul, zot dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte. Me nou, nou vinn dan enn sirkonstans, nou vinn dan enn lepok, sak enn dimoun, li met li pli meyer ki so kamarad. Li met li dan enn ran ki mwa mo pli meyer ki entel, mo pli meyer ki entel. Me sa kiksoz ki dir mwa ki meyer la, sa pa zordi, pa yer, pa avantier, pa enn de semenn, pa trwa semenn sa. Sa finn koumanse depi premie kreasion. Letan Allah subhanahu wa ta'ala ti dir bann farishta fer sajda pou Sayyiduna Adam alayhis salam. Iblis, tou farishta dir, fasajadu, tou farishta finn fer, Iblis pa'nn finn fer. Iblis pa ti farishta. Iblis ti djinn, me selman li ti pe res parmi bann farishta. Alor, ki letan Allah subhanahu wa ta'ala dir fasajadu, tou bann farishta finn fer, Iblis pa'nn finn fer. Letan Allah subhanahu wa ta'ala dir ki, o Iblis, kifer to pa'nn finn fer, li dir, khalaqtahu min, khalaqtahu, li dir Sayyidina Adam alayhis salam, ki finn kree avek later, mwa mo finn kree avek dife, be mwa mo meyer. Sa kiksoz, mwa mo meyer plis ki lot la la, oubien mwa mo meyer plis ki lot la la, finn koumanse par Iblis sa. lerla ki Iblis dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo pou atann to bann dimoun dan semin de ihdina sirat al-mustaqim." Vedir Mousalman li, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou sa traze la, finn donn nou sa map la, finn donn nou sa bann konsey la, li finn donn nou sa bann klou la. Aster nou Mousalman, parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn kre Jannat osi, finn kre Jahannam osi. Finn dir nou tel aksion pou amenn nou dan Jannat, tel aksion pou amenn nou dan lanfer. Nou, nou bizin rod swazir ki kiksoz nou anvi. Nou anvi rant dan Jahannam, nou anvi rant dan Jannat. Ki kiksoz nou anvi, sa li depann lor nou. E pou swiv sa, pou swiv bann semin ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn trase, pou swiv bann sahaba, pou swiv bann tabi'in, pou swiv bann taba'u tabi'in, pou swiv bann awliya karam, vedir trap damann bann awliya karam, parski bannla ki pou tir ou dan sa nwarte la, pou amenn ou dan semin dekleraz, vedir bannla ki pou tir ou dan sa zouloumat la, li pou amenn ou zour de Yawmul Qiyama. E aster, pou nou aprann, pou enn pilsi, seki nou bizin trap so damann enn awliya karam, ki so bann kondision ena. Pa ninport kisannla nou, seki nou anvi nou trape, nou fer zot vinn pir, fer zot vinn hazrat, ena bann kondision ki bann oulama karam finn donn nou. Pa ninport kisannla ou trape, ou fer zot vinn pran bayat avek zot, vinn ilm, non. Nou respekte tou Allah subhanahu wa ta'ala so wali, me selman li bizin ena sa bann kondision ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Letan nou lir 17em soura, verse 71. Allah subhanahu wa ta'ala pe explik nou zour de Yawmul Qiyama pou apel bann dimoun par zot sef. Vedir, enn group dimoun, li swiv tel dimoun. Sa dimoun la, li pou apel bann dimoun la avek so sef. E Quranil Majid wal Furqanil Hamid finn servi enn term, bi unasim bi imamihim. Vedir pou apel bann dimoun par zot sef. E vedir Allah subhanahu wa ta'ala so wali, zot travay. Li enn ninport ki Allah subhanahu wa ta'ala so wali, so bann awliya Allah, lir zot lavi. Zame ou pa pou trouve ki bannla pou dir ou al kokin. Zame ou pa pou trouve ki bannla pou dir ou al fer zina. Zame ou pa pou trouve ki bannla pe dir ou ki al kokin enn yatim so hak. Zame ou pa pou trouve ki pe dir al lager akoz pouvwar, non. Touletan zot pe donn ou bann konsey pou trap sa damann Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, pou trap sa damann ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa flanbo ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti alime, inn transmet bann sahaba, bann tabi'in, bann taba'u tabi'in, bann awliya karam, ziska pou ariv kot nou, bannla pe ansegn nou sa, pe konsey nou sa, ki trap bannla zot damann, pou ki ou pa egare avek semin de ihdina sirat al-mustaqim, parski lor dunya sak kiksoz ki ou pe fer, seytan li akote ou. Ena enn hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir seytan, li sirkil dan ou lekor absoliman parey kouma disan sirkil dan ou lekor, koumsamem seytan sirkil dan ou lekor. Vedir enn ti marmay dan lespri, enn ti marmay dan lame, enn ti marmay li vinn dan servo, e pa les li atak sa servo la, vedir li pou rod fer enn kalite travay, ki vedir li pou rod devie ou depi de sa semin de ihdina sirat al-mustaqim. Inshallah, demin, nou pou aprann sa kat kondision pou vinn enn pir, pou vinn enn personn ki Allah subhanahu wa ta'ala so wali, enn sef, bi unasim bi imamihim. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal, li donn nou, li fer sa rahmat, sa barakat la, par sadqa Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anh, li donn nou sa tawfik la pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e pou adopte prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan nou, pou adopte bann sahaba, bann tabi'in, bann taba'u tabi'in, bann awliya karam, bann gran gran Allah subhanahu wa ta'ala so wali, so bann konsey, li donn nou tawfik e amal pou met sa an pratik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou debout, nou fer salat salam.